Tong tu Tuhanta pardenggan basa i, asa torop maribur ma tutu pomparanmuna tu joloan ni ari on, jala sakti madingin, sakti matogu, martangkang marjuara. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu, lujuluju ma nang pangomoan. Emma tutu. Suang songon i amangboru, dipatupa hamu do dison napuran tiar, napuran sirata uruk. Pintanta ma tong tu Tuhanta pardenggan basa i, asa rata ma tutu di angka parsaulian dohot angka pansalongan tu joloan ni ari on di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamu keluarga ni amangborunami. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua, napuran tanotano ma inna rangging marsiranggongan. Molo pe tung padanta padaodao amangboru, nunga singkop ulaonta sadari on, sai tondinta i ma marsigomgoman. Emma tutu. Di atasna muse dipatupa hamu amangboru ringgit na marmata na ditopa ni pamarentanta, sipalas roha ni sintuan na torop, amanta raja inang soripada. Asa aek lanlan ma inna tu aek siuruk-uruk, aek lanlan tu aek Toba. Dakdanak ndang adong na mangarungut-ungut, saluhutna na magodang marlas ni roha. Emma tutu. Asa dipatikkon hujur ma tu topi ni tapian. Sai tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa lomak ma inna silunjuang, lomak so dibaboan, manang aha pe na diulahon ni tanganmuna amangboru, sai marganda-ganda ma angka pangomoan. Emma tutu. Gabe ma na diula, horas sinur na pinahan, horas pardalan-dalan mangomo nang angka partiga-tiga. Di atasna muse amangboru dipatupa hamu do dison tanggo-tanggo na bolon. Simbol ni partuturan ma di hita tutu di bagasan sadari on, naung patupahon adat sihapatakonta di hita di apala partingkian on. Asa togu ma inna urat ni bulu, toguan urat ni padan. Togu ma tutu parpadananta marhite uhum ni halak Batak na naung tapungka di bagasan sadari on. Toguan ma partuturan di anak dohot borunami na naung gabe parumaenmu, naung manjalo parpadanan parsaripeon sian bagas joro ni Tuhan i, sahat tu ujungna ro di salelengna tu ari na mangihut. Alani amangboru, di na naung pasahat hamu tutu di partingkian on, sipalas roha ni di pinggan panungkunan i, jumolo ma jo hupasahat tu ondolanna. Gabe, tulang. On ma ondolan pinggan panungkunan di hita na mardongan tubu. Asa uli las rohanta di hita na mardongan tubu, tapasahat ma, ipasahat hami ma tu BPH ni punguanta na mewakili ma ketua sektor. Ipasahat hami ma ondolan pinggan panungkunan tu ketua sektor sagulung 16. Mangkilala do hami amang di angka halojaonmuna, di ma padimun-dimun punguanta on. Pasahat hamu. Baik hamu. On ma ondolan pinggan panungkunan tu boru, bere, ibaberenami. Molo pe laenami na gabe manjalo, dos ma rohamu di boru, bere, ibaberenami. Jadi di durung pora-pora mangihut sibahut. Molo adong antong sipalas ni roha, ba dipamasuk ma tu hajut. Alani dison amangboru, dipatupa hami do sada sipalas ni roha, asa sada rohamuna mangalusi sisungkun ni hami hula-hulamuna, di butbut inna duhut-duhut las mangihut simarhalusi. Nunga sahat nangkaning pinggan on gabe pinggan panungkunan. Sonari pe paulakonnami ma gabe pinggan pangalusi. Di hamu borunami, pasahat hamu tu nasida. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, nunga nangkining sahat pinggan panungkunan, mulak ma on muse gabe pinggan pangalusi. Antong raja ni hula-hula, mangido tingki ahu satongkin jolo huliathon jo pinggan pangalusi on. Gabe, amangboru. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu. Hujalo do dison nuaeng songon pinggan pangalusi na pinasahat ni hula-hulanta. Na marlapatan ma i, asa sisada roha hita, sisada hata hita, tio soaranta di na mangalusi sungkun sise ni raja ni hula-hulanta. Antong adong do nuaeng dison ondolan ni pinggan pangalusi i. Molo pe tung na di jolongku nuaeng on, naung rap manjalo ma hita disi ate. Boi do hita annon marbagi dung sae ulaon on. Antong songon nidok ni hula-hulanta, nidurung inna pora-pora, mangihut ma sibahut sian kolang-kolang ni batu. Molo inna dapot sipalas roha, antor pinamasuk ma jo tu hajut. Botima. Jadi nunga be boi tatorushon rajanami. Amangboru, nunga bosur tutu hami mangan indahan na las jala sagat marlompan juhut na tabo na dipatupahamuna i. Sirsir do sirana, tanda do nang asomna, jala tandi do dohot andalimanna. Bangkona do i tutu amangboru, jolo dinangnang inna asa ninungnung, jolo dipangan inna asa disungkun. Dia do laklakna, dia do unokna, dia do hatana, dia do didokna, situhu indahan masak na naung dipatupahamuna dohot jambar juhut na naung taparsaulihon i. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate tadok tu Tuhanta, di siala holong dohot asi ni roha ni Tuhanta, dilean Tuhan tu nuaeng di hita tingki dohot hahipason, boi hita marpungu di inganan on di bagasan las ni roha. Marpungu hita nuaeng di pogu ni alaman on. Alaman parmeaman songon singkat ni bagas. Singkat ni bagas parmeaman ni anak, parembasan ni boru. Bagas haroan na uli, haroan na denggan. Rajanami, toho nuaeng molo tung na dikarosi na marandaran na boi hupatupa hami songon hundulanmuna rajanami. Singkat ni lage tiar ma i. Tangiangmuna ma tu Amanta na martua Debata, asa tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan, sude ma hita saluhutna dihorasi. Ia na manungkun raja i, taringot di situhu indahan na masak. Molo tung dihatahon raja i naung bosur mangan sagat marlompan juhut dohot minum aek sitiotio na so sadia i. Rajanami, godang sibutongbutong otik sipir ni tondi, sitima sihompa golanggolang pangarahutna, tung songon i pe rajanami, sipanganon na boi tupa hupatupa hami di partingkian on, las ma rohamuna. Ia lapatan ni sipanganon i rajanami, panggabean siangkup ni parhorasan do pinaboana. Sidok boti hami rajanami. Sipanganon parhorasan panggabean do hape didokna, horas ma tutu hita saluhutna amanta raja inang soripada na parsaulion sipanganon na naung dipatupa ni bona ni hasuhuton. Asa bagot do tutu na marhalto, dolok do na marobean. Horas ma tutu hami saluhutna amanta raja inang soripada na naung parsaulion sipanganon masak na dipatupahamuna. Tu gandana ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Suang songon i ma tutu amangboru, dipatupa hami do dengke na mokmok, dengke simudurudur, dengke sahat, pintanami ma tutu tu Tuhanta pardenggan basa i. Asa tu joloan on mokmok ma tutu dalan ni ngolungolu jumpangmuna tu joloan ni ari on, jala tio angka papaga na lomak jumpanganmuna tu joloan ni ari on, asa sahat ma tutu na uli, sahat na denggan, sahat parhorasan, sahat nang panggabean ditumpahi Amanta na martua Debata tu hamu saluhutna keluarga ni amangborunami. Asa dohononnami ma songon hata ni na matua na mandok: Tintin ma na tinopa, hodong laes ni ruma. Otik so sadia dengke masak na boi dipatupa hami tu hamu amangborunami, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Suang songon i ma tutu amangboru. Singkap ni panggabean parhorasan i marangkup do na uli, marangkup do na denggan, songon sidonganna na hundul, siudurna songon na mardalan. Asa tangkas uju Purba, tangkasan ma uju Angkola, tangkas hita maduma, tumangkasan ma hita mamora. Asa ranting ni bulu duri, jait ma sijaotan. Di angkup ni panggabean parhorasan i amangboru, tangkas ma amangboru marboa, asa adong tutu sipiopon ni roha amanta raja inang soripada, na liat na lolo na ro di apala partingkian on. Sidok boti ma hami amangboru. Di naung sahat hamu di alaman ni jabunami, tung mansai tangkas do hujangkon hami haroromuna rajanami. Tung tangkas do hujangkon hami angka parbue holong na binoanmuna. Parbue holong boras sipir ni tondi, parbue pir. Asa jumpang ma antong rajanami songon tangiangmuna. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Asa pir ma tondi, lujuluju ma nang angka pansamotan. Emma tutu. Dipasahat hamu tongtong rajanami parbue ni holongmuna marhite dengke simundurudur, dengke tio, dengke na mokmok, dengke torop. Asa jumpang songon tangiangmuna rajanami, torop ma pomparan di hami, mudurudur ma hami tu dolok tu toruan, tio ma panggabean, tio ma nang parhorasan. Emma tutu. Asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hami na manganhon, tu gandana ma di hamu raja ni hulahulanami na mangalean. Emma tutu. Ia na manungkun ma raja i, Toho ma na nidokmuna i, rajanami. Sai marangkup do na uli mardongan do na denggan, songon siangkupan na hundul, sidonganan siuduran songon na mardalan. Asa tangkas ma tutu uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tung tangkas hita maduma, jala tangkas hita mamora, tangkas ma antong hami marboaboa. Rajanami, di angka ari naung lewat, naung ro hami mandapothon raja i tu bagas ni raja i. I ma di na patua hata hita, na pasahathon na solot di ateate, jala na gompang di pusupusu. Nunga tarangrangi angka na hombar taringot di ulaonta sadari on. Sitangkasanna, rajanami, i ma di na ro hami nasogot manopot bagas ni raja i, i ma na marsibuhabuhai hita, na mamuhai hita di ulaonta sadari on. Rajanami, didok situatua, denggan inna bulu godang, denggan baen hitehite. Molo inna anak magodang, denggan ma inna hot ripe. I ma na tahalashon nuaeng di tingki on, rajanami. Naung rap mangudurhon hita nangkin on ianakhonta, naung manjalo pamasumasuon parbogason hot ripe sian bagas joro ni Tuhanta. Nunga hot ripe nuaeng, rajanami. I ma ianakhonnami naung gabe helamuna, borumuna naung gabe parumaennami. Antong rajanami, mangido hami di angka tangiangmuna, di angka pasupasumuna, asa boan hamu di tangiangmuna ianakhonta i. Asa anggiat keluarga na berbahagia nasida, keluarga na gok las ni roha, serep marroha, jumpang na tasangkapi, rajanami, tubuan laklak nasida, tubuan singkoru, tubuan anak, tubuan boru, donganna saur matua. Las udut tusi, rajanami, di partingkian on naeng ro ma hami pasahathon somba ni uhum, somba ni adatnami tu raja i, hombar tu adat i. I ma manggarar adat hombar tu ianakhonta i. Pasahathon jala manggohi angka na hurang gok i, rajanami. Jala las tauduti ma annon, rajanami, molo tung sian elekeleknami, las tapatupa ma ulaon sadari. Sidok boti ma hami, rajanami. Singkap ni panggabean parhorasan i, toho ma tutu denggan ma bulu godang, denggan baen hitehite. Denggan ma tutu anak magodang, baenon ma hot ripe, jala denggan ma boru magodang, pahutaon laho ma hot ripe. Nunga be tutu rap mangudurhon hita di manogot ni ari, i ma borunami na gabe parumaenmu, anakmu na gabe helanami manjalo pasupasu sian bagas joro ni Tuhan i, manongtong ma antong pasupasu ni Tuhanta tu helanami dohot borunami tu joloan ni ari on. Jala dipangido amangborungku ma tutu asa saluhutna tutu hami horong ni hulahulamu pasahathon tangiangnami tu tongatonga ni helanami dohot borunami dohot saluhutna keluarga ni amangborunami. Molo hami do amangboru, hulahula na basa do hami, na girgir mamasumasu, songon aek na tio do hami na riongriong di pinggan pasu. Alani amangboru, mansai las rohanami di apala partingkian on. Nunga disuarahon amangborungku di apala partingkian on, naeng pasahathon adat na gok ma tutu tu hami hulahulamuna hami marga Sihombing. Pitu lilinami, paualu jugiannami. Uli nipinami naeng gohanmuna ma na hape hajutnami amangboru. Alani mansai las rohanami saluhutna mambege di suaramuna di apala partingkian on. Alani amangboru, di las ni rohanami ro ma hamu sian i laho pasahathon manggohi hajutnami. I ma pasahathon uhum ni adat, uhum ni adat sihabatakonta, sidok boti ma hami. Tung las situtu rohanami di naung dilehon hamu angka pasupasu tu hami marhitehite angka tangiangmuna. Antong hombar di dos ni rohanta i na rajanami, pasahatonnami ma songon somba di uhum somba di adatnami tu hamu rajanami. Naung disi ma horbona, disi ma hodana, disi ma lombuna, disi ma rupiana, disi ma nang ringgitna, disi ma rantiti ni masna. Pasahatonnami ma tu hamu rajanami somba ni uhum somba ni adatnami, rambu pinudun. Pasahatonnami ma rajanami godangna 60 juta. Jala nunga hupasahat hami di angka ari naung lewat rajanami songon bohi ni sinamot, godangna 55 juta. Antong di tingki on rajanami, naeng ro ma hami laho pasahathon panggohi na hurang gok i rajanami, godangna 5 juta. Jala rajanami, pasahatonnami dope annon angka tusuhi ampang na opat dohot todoan nang songon i angka panandaion na godang i rajanami. Sidok boti ma hami rajanami, rade ma raja i. Mauliate ma tutu amang boru, nunga disorakhon hamu tutu somba ni adat, somba ni uhum, marhite ringgit na marmata na ditopa ni pamarentanta, i ma hodana, i ma masna, las i ma serena. Jala nga disoarahon amang borungku be tutu godang ni sinamot ni boru nami na godang i. Alai andorang so huolophon amang boru, jolo hutangkasi ma jo bona ni hasuhuton, toho do nuaeng olat ni dia ma tutu naung sahat tu bona ni hasuhuton. Gabe tulang. Mauliate ma tutu amang boru, nunga hutangkasi bona ni hasuhuton, mansai tangkas jala toho do tutu na disoarahonmuna i, sinamot ni boru nami godangna 60 juta rambu pinudu. Di ari-ari naung salpu tutu nunga dipasahat hamu tingki ro hamu mandapothon hami 50 juta. Alani di partingkian on ro ma hamu pasahathon panggohi ni sinamot na godang i. Sidok boti ma hami. Ro ma hamu sian i. Di boru nami. Tu dia ma hasahatanna raja nami? Mauliate ma tutu di Tuhanta pardenggan basa i, di partingkian on, nunga dipasahat amang borunta marga Munte be tutu panggohi ni sinamot ni borunta na godang i, ia sinamot ni borunta godangna 60 juta rambu pinudun. Di ari naung salpu nunga dipasahat nasida 55 juta, di partingkian on panggohi ni sinamot na godang i godangna 5 juta nai. Di hamu raja ni hulahula nami, tulang nami, bona tulang nami, tulang rorobot nami dohot hulahula na marhahamaranggi. Raja nami raja bolon, molo tung pe hami naung manjalo sinamot ni beremuna on, sinamot ni pahompumuna on, naung saluhutna ma hita manjalo sinamot ni beremu dohot pahompumuna. Sian i, songon i ma na boi pasahaton nami tu hamu raja ni tutur nami. Suang songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Naung sisada panjaloan ma hita raja ni dongan sahuta. Gabe ma jala horas. Jadi suang songon i di hita na mardongan tubu, las ma rohanta manjalo sinamot ni borunta. Jadi nuaeng pe di ho inang tua, nunga be taolophon sinamot ni borunta na godang i, adong do hata ni na matua na mandok, onggang marbabang, amporik mallipik. Horas do parboni na godang, gabe do parboni na otik. Alani tarehon ma jukmi, jala horashon ma sinamot ni borunta na godang on, las ma roham manjalo. Horas, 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 horas. Jadi nuaeng pe tutu amang boru. Gabe tulang. Nunga sahat be sinamot ni boru nami na godang i, dohonon nami ma tutu mauliate tu hamu saluhutna amang boru nami, asa dohonon nami ma bagot do na marhalto dolok na marrobean. Horas ma tutu hami saluhutna amanta raja inang soripada, naung manjalo sinamot ni boru nami na godang i, tu gandana ma di hamu na mangalean. Ima tutu. Asa dipatikkon hujur ma tu topi ni tapian, sai tu dia amang borungku, namborungku dohot saluhutna keluarga mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Asa lomak ma silunjuang lomak so dibaboan, tung dia pe na diula ni tanganmu amang boru, namboru dohot keluarga saluhutna, sai lujuluju ma nang angka pangomoan. Alani di partingkian on nunga mansai las rohami tutu manjalo sinamot ni boru nami na godang i, dohonon nami ma mauliate godang jala dohonon nami ma horas, horas, horas. Jadi suang songon i ma tutu amang boru, songon na tasangkapi tutu di pangkataianmuna nangkaning, tongtong do pasahatonmuna hombar di angka suhi ampang na opat dohot di angka panandeon. Alai andorang so sahat tusi amang boru, asa gurgur inna parsaulian, gurgur nang angka pansamotan, pasahat hamu ma sian i panggurgurna i asa uli jala denggan di ulaonta sadari on. Ndang panandeon. Gabe ma jala horas amang boru. Nunga be tutu dipasahat hamu panggurguri ni sinamot ni boru nami, gurgur ma tutu parsaulian, gurgur nang angka pagabean tu joloan ni ari on. Sahat ma hita tu suhi ampang na opat i ate amang boru. Gabe tulang. Partingkian on pasahat hamu ma tutu jambar ni suhi ampang na opat tu sijalo bara. Rade hamu boru nami laho pasahathon. Sijalo bara. Ama Saji boru Simanjuntak. On ma apala anggi ni besanmuna. Ya, sijalo bara. Dua do nasida. Nga uli roha ma, Bang. Mauliate ma. Sahat ma tu simolohon apala iboto ni parumaenmuna. Simolohon, na dia ma rajanami? Ipan Sihombing. Iya. Ipan Sihombing. Nyaman nasida. Hamu boru. Iya. Jadi on ma apala iboto ni parumaenmuna. Gabe, tulang. Dua ma apala ibotomuna, iboto ni parumaenmuna, i ma borunami. Jadi sahat ma tu partingkian on sijalo upa i tulang di hamu raja ni hulahulanami raja i Samosir, rajanami raja bolon, anggo partingkian on holan jambar ni sijalo upa i tulang dope na boi gorahononnami, pos ma rohamu rajanami, pasahatonnami do partingkian annon tu hamu, di na laho manjalo jambar panandaion sian pamoruonta. Pasahat hamu ma tu hulahulanami Samosir. Gabe tulang. Sahat ma muse tu sijalo upa i pariban, Ama Mersia Harianja boru Hombing. Pasahat hamu boru, dia ma rajanami? Ama Mersia Harianja boru Hombing, nyaman nasida. Pasahat ma. On ma sijalo upa i pariban, las ma roham. Jadi nuaeng pe tutu amangboru, di suhi ampang na mapati nga singkop be sude, alai partingkian on ingkon tangkas do patandahononku tu hamu di horong ni suhut sihabolonan. Songon na husorahon nangkaning iboto ni parumaenmuna dua, sada na nangkaning nunga manjalo simolohon, partingkian on pasahat hamu ma jo tu anggina, asa tangkas ditanda hamu. Piga rajanami? Sada. Sada. Ise goarna? Dia ma rajanami? Mikael, dia ma nasida, si Mikael. Di dia, jalo ma. Pasahat tu anggim. I do, on ma jambar panandaion di apala partingkian on. Suang songon i, molo bapak na marhahamaranggi, ala dua do nasida nunga be manjalo sijalo bara nangkaning. Gabe tulang. Nangkok ma tu namboruna. Namboru ni parumaenmu. Gabe, gabe. Tolu nasida nangkaning na marhahamaranggi. Sada nangkaning nunga manjalo be di upa pariban, ala holan sada do borunami i ma parumaenmu. Jadi dipanangkok hami tu namboruna sijalo upa pariban. Iya. Partingkian on namboru ni suhut i ma Ompu Pane dohot Ompu Parlinggo, aduh. Iya. Parningotan, pasahat hamu dua. Dua, dua. Amang. Amang. Pasahat hamu. Namboruna. Dua, dua. Dua. Dua nai ma. Sada nangkaning nga upa i pariban. Pasahat hamu dua nai. Dua. I do, Ompu Pane dohot Ompu Parningotan. Suang songon i pasahat hamu ma muse tu apala ompung ni boru muli, i ma parumaenmuna. Ala dison dope. Ompu Adelin. Tunggu, tunggu. Tangkas baen hamu, ompu suhut do on. Tangkas baen hamu. On ma ompung suhut. I do. Ompung, adong dope rajanami? Nion dope, hipas dope bapaknami. Ro do sian Jambi mandapothon ulaonta on. Nga las roham, Bapa. Nga be, mauliate ma. Jadi ompung ni parumaennami, tolu na marhahamaranggi. Gabe. Asa singkop sude, pasahat hamu ma tu Ompu Sera dohot Ompu Lois. Tolu nasida, jadi sada nangkaning nunga manjalo, i ma apala ompung suhut, pasahat hamu ma dua nai. Dua, dua. Pasada hamu ma, Ompu Sera dohot Ompu Lois, pardos ni roha ma hamu manjalo. Nyaman nasida. I do. On ma di ompung na marhahamaranggi. Gabe, gabe tulang. Gabe. Sahat ma sonari tu todoan sada. Sian pomparan ni Ompu Mulia Pak Kristin. Pasahat hamu ma pomparan ni Ompu Mulia, boru, anak, boru, bere, ibebere, hali tolu, 12, pasahat hamu. 12. Iya, sahali pasahat hamu ma. Baen hami ate, rajanami. Gabe. Asa ummatok. Pomparan ni Ompu Mulia. Iya. Pak Kristin ma na manjalo. Pasahat hamu. I do. Mangihut ma muse di todoan dua, di pomparan ni Ompu Sualohon, na manjalo Ama Berike, boru Regar. Pasahat hamu ma tung 12. I ma tu anak, boru, bere, ibebere. I do. Ala sitorop pinompar do saluhutna, jala ro do di apala partingkian on. Dia ma nasida, jalo hamu ma. On ma todoan dua. tu pomparan ni Ompu Adian na manjalo Amang Tua Pandea, on ma todoan tolu. Pasahat hamu 12. 12. Jadi angka horong ni suhut dope on angka na marhahamaranggi. Gabe, gabe tulang, gabe. Tor di waktu. Amang Tua Pandea. Pasahat hamu ma muse di ginjang ma pomparan ni ompunami, pomparan Raja Natarus. Molo di pomparan ni Ompu Adian nunga manjalo be nangkaning, tu pomparan na mora so sungkunon dohot Sitolan Dugul, pasahat hamu ma sian ia 20. Ya. Baen 20. Na manjalo Amang Tua Pandea ma ate. Amang Tua Manara na matangkas ise do? Ama nasida. Ompu so sungkunon dohot Ompu Sitolan Dugul. Nion ma, tuson ma pasahat hamu. Jadi dibagihon ma di saluhutna di angka pomparan ni ompunta na ro di apala partingkian on. Nion ma nasida. Pasahat hamu ma tu pomparan ni Datu Parulas anggi doli nami Tantan Debata. Pasahat hamu ma sian i 10. 10. 10. Jadi didok rohangku, asa manyingkat tingki hita, mulai sian pomparan ni anggi doli Datu Sidari, Ompu Portibi, Ompu Sakti, Ompu Juara Pagi, anggi doli Raung Nabolon, anggi doli Si Raja Hariara, dohot di jambar ni Tumbal Abal-abal, dongan Samudar Naibaho, boru na burju Situmorang Lumban Nahor, punguan Datu Parulas, punguan Borsak Sirimonggur sektor 16, dohot tu huria, pangula ni huria, didok rohanami amangboru, sisada pasahathon ma hamu, boha dos ma rohanta isi ate. Hami ma annon pasahathon tu hita saluhutna, asa manghemat tingki hita, boha dos ma rohanta isi. Gabe ma jala horas. Pasahat hamu ma sian i 100 amangboru. Hami ma annon mambagi di hami angka na mardongan tubu saluhutna. 100 amplop. Sadia rajanami? 100. Las on ma annon tu angka pangula ni huria dohot angka na markompeten di ulaonta sadari on. Dohot di angka sigodang-godang tu dongan sahuta, sian on ma annon pasahatonnami. Gabe ma. Aturhon ma, Bapa. Jadi anggo angka tu borunami amangboru, ingkon tangkas do sorahononnami ala nga loja mulai sian mamungka ulaonta borunami on, sai tong do dipangasahon hami di angka ulaon. Jadi anggo jambar ni nasida sorahononnami do. Pasahat hamu ma tu parsadaan ni boru bere Datu Parulas, pasahat hamu sian i 10. 10. Boru bere ibebere Datu Parulas. Jalo hamu. Nah, sude ma. Satu pangula ni huria. Jalo amangboru. Pasahat hamu ma tu parsadaan ni boru bere ibebere Hutagurgur. Pasahat hamu sian i 10. 10? 10. Parsadaan ni boru bere ibebere Hutagurgur. Dia ma nasida, sian Ompu Sidari pe na manjalo di angka boru, boi ma. Pasahat hamu. Borunami. Dia do boru? Songon na so adong do, sai dijalo jambarna, hape ndang tarida. Adong do? Ah, nian nasida pe. Ya, pasahat Bapa. Tu parsadaan boru bere ibebere Hariara. Pasahat hamu 10. Hariara. Dia nasida? Parsadaan boru bere, torop ma on. Pasahat hamu 10, nian nasida di pudi. Martudu hamu. Boru. Jadi anggo on asa tangkas di angka BPH, ba pulik do baenonnami, pasahat hamu ma jo parjolo tu BPH ni Datu Parulas, pasahat hamu sian i sada. Sadia, BPH Datu Parulas, sada. BPH Datu Parulas. Sada. Sada. Ndang dope parsuhian i, Tulang, nangkiningan. Asing i parsuhian di, Amang Boru. Holan panandaion tu BPH do i, asa las roha ni angka BPH on angka mangulahon ulaon di tonga-tonga ni punguan. Pasahat hamu ma, pasahat hamu. Pasahat hamu ma muse panandaion tu BPH sagulung 16. Jambar ni BPH sagulung 16. Sada, sada. Sada, sada pe paek hamu. Jalo hamu. Santabi. Pasahat hamu jo, nian di pudina. Pasahat hamu ma mewakili BPH se-Kota Batam. Sada. Sada. Dia ma nasida? Pasahat hamu ma. Jadi, didok rohangku, Amang Boru, anggo si Rambe Manis i jolo singkop ma jo sian angka raja ni tutur nami manjalo, baru ma sahat ma annon tu angka di parsuhian. Tarsongon i ma didok rohangku.